Kuues käik. Kuues käik podcasti toob teieni Maxima. Maximas saad teha enda kiireima katse. Osta äpiga, sest nii võidad hinnas ja ka ajas. Laadi alla Maxima äpp ja naudi mugavaid poeskäike. Tere kallid rallisõbrad! Tervitame teid Delfi Tasku stuudiost Gunnar Leheste ja rallisõitja Roland Poom. Eilsest saime teada, et ei tohi enam öelda endine rallisõitja. See asi on üldse valesti kuidagi kommunikeeritud endine rallisõitja. Ma olen mitu korda öelnud, sellist asja pole olemas nagu endine rallisõitja. Nagu president on alati president, on ka rallisõitja alati rallisõitja. Vot iga päev saad teada midagi uut. Jaa, millal sa Maximas viimati käisid? Ammu. Jaa, mina just tulin Maximast. Tegid oma kiirema katse? Ma tegin oma kiirema katse, essin sealt pudeli vett ja tulin. Okei. Jaa, nii ta on. Aga räägime Kaspariga. Kas Kaspar on meil kuuldel? Olen kuuldel ja alustuseks ütlen, et Roland Poom on suurepärane reklaamimees. Absoluutselt. Väga hea Maxima reklaam tuli praegu sujuvalt sisse. Seljas on Nike särk, ma ei tea, mis nokamütse peas on. Ma ei tea ka. New Era. New Era nokamüts. Nii. Aga Ott Tänak on siis päeva lõpuks 7. kohal. Toyotal on viisik juhtimine ja see ongi võib-olla lühikokkuvõte. Kaspar, ega sa vist väga sirge seljaga seal rallipargis täna ringi pole käinud? Noh, võib ka nii öelda, jah. Ütleme nii, et siukest ülekaalu ei osanud nagu küll oodata, et Toyotal on 5 meest eest, siis tuleb järjest Hyundai kolmik, kes ei saa neile üldse vastu ja siis omakorda veel kaugel on M-Sport, et kuidagi ma ei tegi, mis see märksõna on, ütleme ajakirjaniku või pealtvaataja vaatest on kuidagi nagu igavalt paika loksunud kõik, et nagu draamat ei ole. Hyundai on nõutu, lahendusi ei teata, ütleme muid asju ei ole ka olnud, et siin keegi oleks väga sõiduvigu teinud või vihma oleks tund või refi loteriid, et kuidagi väga paika on loksus juba esimese paari katsega see asi, et tahaks väga loota, et äkki ülehomme midagi muutub. No, hetkel see väga tõenäoline paista, aga õnneks on tegu ralliga, kus selles mõttes alati võib kõike juhtuda, aga jah, praegu on üsna siuke nõutu, paistab see värk. Millised need meeleolud seal Hyundai boksis on, kui sa hooldusalal vaatad nende üle selle lindi ja nende garaaži poole? Nii palju, kui ma põgusalt nägin, ütleme töine. Ma arvan see, et mis seal sees toimub, seda väljaspoolt olles ei oska ega taha niimoodi öelda, aga eks ma arvan, töine on põhiline, aga huvitav ongi see, et nagu lahendus ei paista ja mis oli see, vaata me enne rääksime, et kui saaks Abite Puuliga rääkida, et teda tegelikult koha peal ei ole. Et see FX François Xavier teemas on, ma ei hakka hääldusega väga siin möllama, et tema täidab siin nii tiimijuhi rolli ka, lisaks seal tehnikadirektori ametile, et isegi tema oli nõutu, et kuidagi, et 2 nädalat tagasi, kui Neville seal EM-il sõitis, et siis asjad toimisid, aga midagi läks vahepeal valesti, et kui juba tema on nõutu, siis paistab see seis päris keeruline. Kas on põhjus ka teada, miks Abite Puuli ei ole? Ta käibki osadel, ma sain aru, et sellest aastast käibki natuke vähem, et tema ja siis Temais on jagavad seda, et kes mis rallil siis pealik on ja intervjuusid jagab. Okei. Kuule, räägi natukene kohapealset muljet ka, et rahvast on palju, ralli on populaarsem kui jalgpall. Palju seda rahvast on siis? Nii Malcolm Wilson ütles, jah. Rallipargis on meeldivad palju, selles mõttes melu käib. Jah, ütleme, parastlõunal katsed käisid, siis oli muidugi vaiksem ja mis oli selles mõttes hea, et sa ei pidanud järjekorras sööki otsima või ootama. Aga ei, rahvast on palju, eile see õhtune avatseremoonia, see oli väga populaarne, Eesti katse oli populaarne, kui ma mõtlen, äkki oli eile hommikul, jõudsin enne 10 siia, siis inimesed ikkagi juba lintide taga ootasid, passisid, et millal sisse saad, et on näha, et kohalikele see läheb tõesti korda, see, mis on isest äge ja hea ja Hispaania ja Portugali rallid olemuselt on ju ma saan Roland teeb täpsemalt rääkida, aga need on ju olemuselt kohalike seas ju väga suured üritused.
Mis on hinnad rallipargis? Õlu, vorst? Sain. See võib tunduda uskumatuna, aga ma ei vaadanud õlle hinda. Ma lihtsalt võtsid ja kulistasid alla. Vaata, andke siia, vahet ei ole, mis hind on. Delfi päevarahad on nii head. On, taksoarvet saab ju sisse ka küsida, et selle võrra jääb veel rohkem raha üle. Ei no, mis ma sain? Pizza ja koka sain mingi 12 euriga kokku, et ei ole viga, saab hakkama küll. Odavam kui oli Jaapanis novembris. Et jääb päevarahast üle küll? No kui see nüüd tähendab, et sa raha tagasi tahad, siis ei jää. Ei taha, osta mulle midagi ilusat sellest või osta endale. Vaatame. Ma tean, et sa oled päeva jooksul tegelenud ka erinevate lugudega, aga ärme anna võib-olla lugejale liiga palju välja, ütle võib-olla lihtsalt anna mingid vihjed, et mis kaliibriga inimestega sa oled umbes kohtunud ja rääkinud. Ja, täna on olnud varianti rääkida nii FIA suuremate juhtidega kui ka promootorite põhinägudega, et on siin olnud nii-öelda ümarlaude kui ka eraldi intervjuusid, et üht-teist põnevat kostub ja ütleme, kuidas ma veel ütlen, on oodata uuel aastal ka ühte suurema riigi naasmist MM-sarja. Ja väga suure. Kuule, aga ütle välja. Ma arvan, et sa hommikul kirjutad selle ära nagu nii. USA. USA tuleb kalendrisse, jah. Et see ei ole, ütleme, 100 protsenti, aga ikkagi paistab, et nii läheb, jah. No selge, ega see mulle muidugi hea uudis ei ole, kui ma sügisel eelarvet hakkan tegema. Aga mis promootorid veel räägivad? No eks see üks asi on muidugi see Hyundai, et praegu on pigem kostunud sõnumid, et ollakse optimistlikud, et jätkab, et ei ole tulnud vähemalt ülivastupidis signaali, et ei jätkata. Et jääks need on siin põhiteemad ja ühest teemast siin väga ei räägita, vaata siin eelmine aasta juba tuli, et otsitakse võib-olla uusi promootoreid, et selle kohta siin praegu väga infot ei saa. Aga jah, need on võib-olla siuksed pealkirjad praegu, mis esimese laksuga pähe tulevad. Dirtfishist lugesin, et 2027 reeglid selguvad augustis. On siuke sõnum promootorilt ka? Lõplik viimistus tuleb augustis, jah. Suures plaanis on vaata teada, need olid vist äkki eelmise aasta lõpus, aga see nii-enda lõplik, kuidas ma ütlen, mis Eesti sõna on peenhäälestus. See tuleb suvel. Tegelikult isegi varem kui augustis peaks tulema. Äkki oli juuni või juuli. Okei. Kuule, sa lähed nüüd hooldusalasse ja mis sa Otilt uut küsid? Ma peangi mõtlema seda. Eks ta raske, kui ütleme, jõudude vahekord on täpselt sama. Et koks pole ju vahet, kes on 6 või kes on 7, et eks peab seal mõtlema ja nokitsema, jah. Aga eks midagi vast ikka saab. Tavai, üllata teda siis millegi krõbedaga? Siis tuleb midagi krõbedat vastu ka. Tee enda elu huvitavaks ikka. Te olete ikka siuksed krõbedad mehed. Aga selge, praegu? Jaa, hüva, ma siis lähen pakkimised ja liigun. Buenos noches. No nii. Adios. Hispaania keel ka suus. Muidugi, jah. Mul tütrel on vist mingi 150 päev järjest seal Duolingos. Nice, väga lahe. Ma olen ka selle läbinud hispaania keele. Läbisid lausa või? Viimane level? Ei, päris vist ei läbinud tegelikult. No ütleme, nii palju, et poes sai käidud ja restoranis sai käidud ja kui abi oli vaja, siis sai ka linna pealt küsitud, aga sellega on see asi, et kui ma olen seal aasta lõpus lähen tavaliselt sinna, siis jälle kõik on ununenud selleks ajaks, et peaks siin koha peal ka praktiseerima, et võib-olla teeme, meil pole vist hispaania keelt kõnelevaid kuulajaid väga, et muidu teeks pool saadet hispaania keeles äkki ükskord. Jah, vaatame. Võib-olla Rally Estonia seal stuudiosse saame mõne Hispaania. Võib-olla küll, et siis saame praktiseerida. Aga mis siin öelda, et Toyota Viisik juhtimine Hyundai'l kohtadel 6, 7, 8 ja siis on 2, ma ütlen nende kohta, paarutajad M-spordist. Et see ei ole lihtsalt selline, et
et väga tasavägine võitlus ja kogemata juhtus nii, et Toyotal on viisikjuhtimine, vaid see on ikkagi domineerimine. No see on ikka raju domineerimine. Tegelikult ega eilses saates ka ju korra, kui hakkasime siin midagi ennustama ja siis vaatasime neid shakedowni tulemusi samal ajal, et see oli nagu päris pehmelt öeldes me tahtsime arvata, et see on lihtsalt selline võib-olla lühikese katse Roompera väike jõunäide, et ta suudab sõita kiiresti ja võib-olla katsetabki seal, et kaua see ref vastu peab seal 6 kilomeetriga, teisel ringil 12 kilomeetriga. Aga ei, tõesti uskumatu, et tõesti nii see oligi, et Toyotade ülemvõim on lihtsalt nii karm, et tegelikult tal on nagu sõnatu, polegi midagi öelda. Ja kõige rohkem tekitab üldse küsimust, et nagu, kuidas see võimalik on, 2 nädalat tagasi Hyundai oli hea Neville'il, testrallil. Ja täna on see nii halb, et sellega ei ole võimalik sõita, et nagu, mis vahepeal juhtus? No aga arutleme, mida me teame. Me teame seda, et pole balanssi, pole pidamist. Jah, ütleme, kui me sõitu visuaalselt jälgime, siis tegelikult silma järgi ei tundu nagu asi hull, et kindlasti on nagu rallisi, kus saab väga hästi aru, kas auto on väga alajuhitav või ülejuhitav kuskil, et korra eile ma mainisin, et shakedownis tundus, et nagu lohiseb päris palju Hyundai, aga see ei olnud nagu midagi traagilist, aga tegelikult me ütleme mingid väga väiksed detailid, mida nüüd, kui see ikkagi ütleme esimese mõne katsega oli aru saada, et tegelikult olukord on päris paha ikka Hyundai'l, et siis nagu ma hakkasin natuke detaile, üritasin rohkem jälgida sealt, et sellist mille järgi oli hästi aru saada, oli kummivilin, refivilin kurvides. Et kui Hyundai tuli selline hästi ühtlase, selline hästi sujuv libisemine kurvist näiteks väljudes või nii-öelda kurvi apeksist välja minnes, siis Hyundai ikka nagu ref vilises all ja tundus, et nagu ikka raigult pead nagu vaeva nägema, et see auto keeraks ja siis kui keerama said, siis läks selle tagaots libisema. Et selline alguses alajuhitav ja siis järsku ülejuhitavaks. Et ei ole nagu seda, et sa ütled insenerile, et näed, ülejuhita on, mis me teeme, anna nõu, teeme need klikid, muudatused, värgid ära ja lähme proovime edasi. Et seal on nagu, tundub, et see kombinatsioon on nagu ühest ja teisest. Et ega jah, ma nagu seal Ott vist ütles, et kui insenerid ei oska midagi välja mõelda, aga me ka ei oska siis välja mõelda, et tahtsingi sult küsida. Sinult kui kujuta ennast tiimijuhi rolli. Kummale sa ennem teeksid õhtul hotelli lobis jäätsikokteili välja? Kas mehele, kes ütleb, et kui insenerid ei tea, mis te meie siis käest siis küsite ja et mis te meie käest küsige teiste inimeste käest? Kas sellele või siis sellele, kes ütleb, et tegelikult frustreeriv päev, aga ma olen rahul, et me teeme tööd ja üritame sellest olukorrast kõik koos välja tulla. Kummale ennem? No tahaks öelda, et sellele teisele mehele, et aga ei, tegelikult ütleme, eks see olukord ongi nii frustreeriv, et seal on täiesti arusaadav, et võib-olla huvitav, et ei ole võetud kasutusele neid vähe karmimaid sõnu, mis nüüd lubatud jälle on. Üldse, kui nagu kuidagi seda lahti mõtisklema hakata, et mis nüüd nagu saab. Et tegelikult on ju laua peal tõenäoliselt rivis väga palju teoreetilisi lahendusi inseneridel mõeldud õhtuks, et mis on meie kõik võimalikud variandid. Palju sul aeg on neid lahendusi ellu viia? Täna on ju mitu minutit seal lõpus. Tõenäoliselt sellised setup... 45. Need jõuab ilusti ära teha sellised setup muutused, et selles pole küsimus, aga tähtis on see, et nagu liiguks õigesse suunda. Nüüd on nagu variant, kas me lähme näiteks Neville'i nii-öelda sõidustiil, me teame, et Neville'i ja Oti sõidustiil on küllaltki erinevad, tahavad erinevaid asju saada. Et kummagi insener oskab tõenäoliselt leida selle suunitluse, et nagu kuhu poole üks tahaks liikuda, kuhu poole teine tahaks liikuda ja siis on Formeau. Aga võib-olla peaks nagu minema täiesti niimoodi, et võtamegi sealt rivist, meil on näiteks 5 ideed, on ju igale ühele nagu täispauk erinev mõte. Formeaule, Otile, Neville'ile, kõigile nagu täiesti erinev teooria, kuidas me selle auto sõitma saaksime lõpuks. Ja siis homme esimese poole päevaga on nagu näha, kas mingi auto hakkas sõitma põhimõtteliselt, et kuhu poole see nagu loogika liikuma peaks, et täna kui kellelgi nagu mingit head ideed ei ole, mida teha, siis homme tuleb teha nagu kardinaalseid muutusi ja kui 3 autot on, siis ma ei tea, ma näen, et kõige loogilisem lahendus oleks see, et 3 auto pealt tuleks katsetada 3 erinevat versiooni. Aga kui ükski 3 sõitest ei saa pihta, kas ei viita sellele, et viga on tehtud kuskil
auto ehituses juba? No tegelikult on see ju pikk jutt olnud, et auto on fundamentaalselt piisavalt, ma ei taha öelda valesti ehitatud, aga ehitatud niimoodi, et Ott nagu seda pole saanud kunagi enda jaoks on ju kätte. Neville seevastu on saanud selle auto paremini käppa. Et see teema nagu kogu aeg õhus olnud. Küll nüüd jälle, nüüd mõelda seda, et Hyundai tuli väga suure muudatuspaketiga Rootsis rajale, et kas selleks hetkeks siis neid asju ära ei lahendatud, selliseid fundamentaalsemaid, ma ei tea, probleeme kuskil midagi balansi mõttes liigutada autos on, et meile kaalujaotust on vaja paremaks saada autot, nii-öelda šassiid on vaja seestpoolt ümber kuidagi ehitada ja kaalujaotust mängida ümber, et see oleks Otile nagu siis vastuvõetav, aga et see on siis teine ralli tegelikult selle nii-öelda upgrade'itud versiooniga Hyundai'ga. Nüüd on veel üks jokker kasutusele võetud. Selleks ralliks või? Ja. Mis jokres oli? Mul läks kuskilt mööda on see. Ma ei tea, kas see üldse välja öeldi, mis see täpselt oli? Võib-olla öelda, ega seda eelmist pakettigi minu meelest ei ole välja räägitud, mis siis kõik tegelikult tehti. Kas on võimalik, et jokker teeb auto kehvemaks? Jaa, ikka on. Kuigi ei tohiks. Selles mõttes, et sul on nagu võimalik seda testida. Sa testid seda ikkagi nii kaua, kuni see on hea, et sellega välja tulla. Aga kõige nagu sürrim selle asja juures on see, et miks siis Safari rallil tuldi vana autoga? Et kust tuli siis otsus, et kui on Kanaaride ralli uus ralli, kus meil on 0 datat nagu ralli koha pealt, et me siis tuleme nagu täitsa uue autoga, kui võib-olla oleks võinud kasutada vanat autot, millel on nagu seda asfaldi kilomeetrit rohkem, et siin tekib nagu nii palju küsimusi, kas siis seda uut nii-öelda jutumärkides uut autot on ju väga suurte muudatustega autot on piisavalt testitud, kas ikkagi sai nagu piisavalt heakskiitu kõikide sõitjate poolt, kõikidel pinnastel või nagu kust tuli see otsus, et Keeniasse seda uut ei toodud ja toodi siis see uus nüüd siia Kanaaridele. Ühesõnaga nii palju küsimusi on, et nagu kuidas siin olukord tekkida saab, et siin on nagu midagi on nagu kas seal ei ole seda loogikat, et vana auto võib-olla jõuaks Keeniast õigel ajaks tagasi? Või neil on üks sama auto kõigi rallide jaoks? Ei, autos on rohkem kindlasti, aga Keeniast vast lennukiga tulevad tagasi nad, et küll meeskonna muud asjad ja rekkeautod on laeva peal istuvad, aga võistlusautod on lennuki peal, et nad on tagasi kindlasti. Et jah, et see küsimus on ikkagi vastuseta. See küsimus täiesti vastuseta, et loodame, et me saame nagu, et tore oleks tegelikult näha seda, et me näeme, et homseks on vähemalt üks auto saadud temposse. See tähendaks, et vähemalt ühe auto pealt on mindud nagu selle seadistusega kuhugi õigesse suunda. No loodame, et meie oma. Loodame, et meie oma, muidugi. Et siis me saaks nagu hakata mingisugust adekvaatset infot võib-olla saama ja saaks võib-olla ralli lõpuks ka mingisuguse adekvaatse infot, mis siis nagu pahasti oli, et see olukord, sellist olukorda ei näe tihti, kus ei oska insenerid midagi pakkuda ja sõitja ka omalt poolt siis, kes ju tegelikult ju sõitja sõna on see, mis nagu maksab, et sõitja ütleb seda, mida ta tahab. Ja insener siis selle sõna ja läbi data siis hakkab lahendusi välja pakkuma, aga kui üks ja teine ei oska nagu enam midagi öelda, siis on nagu väga keeruline seda asja lahendada. Jaa. Vaatame, kas me Hyundai'st veel hiljem midagi räägime, aga te ennustasite eile, et Kalle Rovanpera võib olla kiire, aga sa uskusid, et ta võidab kõik 6 kiiruskatset ja on peaaegu pool minutit osi ees. Ei, ma seda ei uskunud. Ma ikkagi uskusin, et tuleb väga sekundis võidusõit tegelikult. Et isegi kui Shakedown nagu näitas, et Rovanpera on kiire, siis ma ikkagi arvasin, et Ožeeriga saab see sekundis olema ja pigem see vahe, mis praegu on, võiks võib-olla ralli lõpuks jääda. Et mitte esimese päeva lõpuks. Et selles mõttes see on päris huvitav olukord arvestades seda rallit, mis on praktiliselt nagu ringraja sõit, kus sul ei ole väga palju kohti, kus aega võita. Sul ei ole lõikamiskohti. See on nagu selline väga kindla racing line'iga ainult sõidad. No natukene me näeme siiski mingit väga minimaalne. Et seda nagu hinnates on päris huvitav olukord tõesti. Et eelmine aasta ERC-d vaatasin, siis oli selline tunne, et esiots kusjuures oli vist väga tihe oli, aga oli suht sarnane olukord, et või äkki peast praegu pakun, et top 3 seal sõitsid tihedalt ja edasi läksid nagu maru suureks need vahed. Et kuidagi samasugune olukord tegelikult tekkinud, nagu oli ka ERC-s.
Ma korraks tuleks ikkagi Hyundai juurde tagasi. Ma saan aru, et sa ei dramatiseeriks seda üle, et Ott oma insenere kritiseerib nii avalikult. Ei, sest ütleme, auto paika panemine ei ole nagu kunagi ainult ju inseneri vastutusele. Et insener ikkagi... Seda enam, et miks sa osasüüs siis endale ei võta? No see on nagu, et poolkaitse võtate ründajalt pärast intervjuud ründajalt, et poolkaitse ei söötnud mulle, sellepärast ei saanud väravat lüüa. Ja ei, selles mõttes eks see nagu jah, no ütleme, inseneri ja sõitja vaheline koostöö on alati selline, et sõitja annab ju suunitluse, sõitjal on, ma ei tea, kuidas seal tasemel, kas veel ikkagi antakse sellist, insener ilmselt tuleb auto juurde nagu servisinis või kui oled seal ootel, et nii-öelda services parki minna või siis katsete vahel, sa annad kogu aeg infot edasi, mis toimub ja siis sa loed kõik oma nii-öelda märkmed ette, mis sa katsete ajal teinud oled, et see on probleem, neid asju peame muutma ja siis inseneri teha on seda nagu hakata põhimõtteliselt lahendama sinu soovide järgi, et aga jah. Aga mismoodi sa töötad selle mehega edasi, kui sa oled teda avalikult kirunud? Ma ei tea, eks see pärast, eks ikka täiskasvanud inimesed meeste vahel üldiselt sellist ussitamist ei ole, et küll nad nagu ära lepivad, aga igal juhul ega see ei ole inseneri süü kindlasti, et see on, jah, nii ei ole, et see on ikkagi sõitja ja inseneri vaheline koostöö, et insener on seal, et anda oma teadmistele ju vastavalt siis infot, kuidas võiks seda olukorda lahendada. Tulles sinu eile ühe metsiku ennustuse juurde, et Takamoto Katsuta võiks rallit võita. Rallit juhtida. Minut maas. Ja rallit juhtida. 5. koht. Olgem ausad, teoorias ju klappis iseenesest oleks ju see väga okei on pakkuminelt. Sinu suus kõlas väga ilusti, jah? Ja, et tegelikult ju eluaegne ringrajamees ja Kanaaride ralli on puhas kõige lähem sellele, mida nagu kalender pakub. Toyota näitas kiirus shakedownil, aga ta on ikka nagu räigelt lati alt läbi pand. Ja kui ma vaatasin just enne salvestust ta kommentaare, siis need kommentaarid on ka natukene piinlikud isegi, et me otsime oma kiirust on. et see koht... mis on huvitav? Just commitmenti ei ole. Ma hakkasin mõtlema, mis see eestikeelne vaste oleks sellele sõnale commitment. Sa ei saa öelda, pühendumust ei ole. Sa ikka pühendud. Jah, ütleme sellist commitmenti pole. Enesekindlus jääb see ikkagi või selline kuidagi... See pigem on, ma ei tea. Et sa sõidad nii, et sa ei pea mõtlema millelegi. Jah, et sul ühesõnaga auto on nii hästi käpas, ideaalne seadistus, et sa ei pea, sa teed igat liigutust täpselt nii, nagu sa tahad, et see auto käituks, on ju, ta käitubki nii. Et see järelikult seal on nagu puudu. Küll ta ütles pärast, äkki võis teine katse olla, et ta tegi mingid seadistusmuudatusi, see toimis, ta on rahul ja auto on väga hea. Ja siis oli veel lause, ma vist praegu siit kohe seda eest lahti ei saa, tegelikult sain. Ma siis ütles pärast teist katsetusest ma nüüd proovin edasi pushida, et väga hea on ja vaatame siis kuidas nagu tunne on, et ja pärast 3. kiiruskatset oli, kus ta ütles, et nüüd on auto väga hea ja pärast 5. kiiruskatset oli kommentaar, et ma üritan otsida seda push level on siin kirjas, et siis et kuhu maani saab pushida, aga nagu tempot selles mõttes nagu ei ole. Evansil on natuke ninavingus, kuigi tegelikult ei ole nagu põhjust, et tulevad ju päris soliidsed punktid selle 3. kohaga. Jaa, igal juhul, et ega jälle tahaks öelda, et nagu kõik on hästi, kui oled päeva lõpus poodiumil, aga eks see ajavahe võib-olla ikkagi Rovanperaga natukene paneb mõtlema, et kui päeva lõpuks kaotad 36,4 sekundit, siis paratamatult see nagu paneb mõtlema, et kuidas ta nüüd siis pool minutit kiiremust oli siin ühe päeva kokkuvõttes. Õnneks ta on nagu üliheas positsioonis, kus ta ikkagi täiesti vabalt võibki sõita seal safe zone'is, kus ta kaotab pool minutit päeva kokkuvõttes, et üldiselt mingit draamat see ju ei tekita, aga no selles mõttes, kui ta tunneb, et jah, rohkem on vaja, siis andku minna, aga me vaatajatena kiidame heaks, kui keegi tahab veel juurde panna. Ma ei oska nagu Evansi koha pealt selles mõttes väga palju öelda, et ma ei oodanud talt väga palju niikuinii. Et selles mõttes minu meelest on see nagu ootuspärane tempo. No Ožee ütles hästi, et päeva lõpus, et nüüd käibki võitlus nüüd Evansiga. No eks ta ongi nii ju. Selles mõttes, et ma arvan, Rovanpera nagu tõestas, et see tempo on teisest klassist. Ja kui see küll, aga see ikkagi nagu päeva lõikes kogu aeg ikkagi läks võrdsemaks,
et me päeva alustasime ka suurte vahedega, siis viimane katse mul ees 1,7 vahe on ju 18 kilomeetri peale, et see on ikkagi selline nagu võrdne võidusõidu vahe. Esimene katsel 6,5, teisel 6,7, kolmandal 2. Jah. Neljandal 4,5, viiendal 2,4 ja kuuendal siis 1,7. Ja. Et eks ta nii on, suur võidusõit on selles mõttes nagu, kui me unustame ära, et võiks mingid tehnilised probleemid tekkida ja muud sellised, siis selles mõttes ikkagi sellise ralli puhul on võidusõit nagu käest läinud Rovamperaga. Aga jah, Evansiga on see võidusõit kindlasti seal. Ja ma praegu, ma korra viskan veel selle mõtte vahele, et muidu läheb meelest ära, et Neville'i tempo tegelikult viimasel kiiruskatsel ja tegelikult, kui ma praegu kommentaari meenutan, siis tegelikult nagu veidi positiivset mingit hõngu andis. See juba viiende lõpus ütles, et me saime nüüd natukene juba isegi suruda või? Jah. Ja viimane katse kiiruspäeva muidugi on ju, aga kui me vaatame, et ega tempona ei oldki see ju kõige kehvem, selles mõttes, et 18 kilomeetrit ja kui Evansel 1,3, Rovanperale kaotus 7,6, aga Ožeerile 6 sekundit põhimõtteliselt on ju. Et see ei ole nagu enam väga traagika. Et päeva jooksul tegelikult tundus kommentaaridest, et keegi nagu enam nagu ei oska midagi mõelda, keegi ei viitsi midagi teha, siis tegelikult viimase katse kommentaarist ikkagi nagu andis mõista, et alla pole andnud. Et ikkagi proovis kogu aeg midagi mõelda ja sättida. Et see oli väike... Auto number 1 insenerid töötavad küll? Tundub küll. Ja Neville ikkagi alati on selline lõpuni võidumees, võistlusimuline mees, et kes ikkagi üritab viimse hetkeni midagi parandada ja muuta. Piilume ralli 2 seisu ka. Kahjuks juba esimesel katsel jäime ilma Romet Jürgensonist. Sõitis vasakkurvist teelt välja tee piirdesse ja polnud võimalik jätkata. Jäin kinni ja kahjuks ei saa jätkata, selleks on tänaseks kõik, kõlas Jürgensoni väga pikk kommentaar. Jaa, videot ei ole näinud. Pilt on seest. Pilt on ja ma ei tea, väidetavalt tema kommentaari järgi siis tegelikult auto ei üpriski terveks, et oleks isegi võib-olla saanud jätkata, aga jäi kinni. Aga selline ülimõru seetõttu, et esimene katse, mis tähendab, et tegelikult kogu päeva katsed jäid sõitmata ja tema jaoks kõige olulisem on ju kilomeeter. Iga kilomeeter sõitmata jätmine on valusa hinnaga. Et sellest on ülikahju ja nüüd, kui ta homme rajale tuleb, siis teistel on päev juba alla sõidetud ja tema hakkab esimest päeva sõitma piltlikult, ehk siis me ei saa nagu sellist päris head võrdlusmomenti, ma arvan, kätte selle ralli jooksul, et kus ta potentsiaalselt oleks võinud olla tempo mõttes, aga jah, see koht ise oli selline, ütleme, tundus joonte järgi, et ehmatas natuke ära. Tundus, et toogu oli palju, ehmatas ära ja rattad blokeerusid ja oligi kõik. Et ma ei tea, mis tempo seal oli, kuidas see olukord päriselt oli, kas seal oleks olnud midagi päästa. Nüüd, kui vaadata, et auto vigastused on väga minimaalsed, et siis võib-olla selline natuke kogenematuse peale läinud väljasõit. Et mis on täiesti okei, selles mõttes, et ei saa pahaks panna, et tal ei olegi kilomeetrit selle autoga sellise pinnase peal. Et nii on, kahju igal juhul. Jaa, aga võtame äkki, meil ei ole veel kahjuks Virvese ja Linnamäe aegu ja ei tea, kas praegu tuli. Juba tuli või? Virves tuli just. SS6-lt 10. aeg kaotus 10,9 sekundit Rosselile 18 kilomeetri peale. Ja 7. koht Üldis 7. Larena 6,2 sekundit ees, 6. koht. Ja 5. Leo Rossel siis 11,7, Lindholm 13 sekundit, Kreasin 16,1. Ehk siis poodium on tegelikult 16 sekundi kaugusel. Ülitubli päev. Eile, kui natukene mõtisklesime, kus Virves siis nagu sellise mugava tempoga olla, ehk siis tegelikult saigi pakutud seda sama kanti seal kuskil top 5, top 6 tempo poolest, et tegelikult ta seal ka on. Ma ei ole kommentaare küll päeva jooksul talt kuulnud, et kuidas tal on, kas on probleeme olnud, kas on seadistusega mingid küsimused olnud. No äkki Kaspar võimaldab meile need kommentaarid.
aga ma arvan, et üldiselt päris ideaalne päev, et tegelikult on positsiooni mõttes küll 7, mis ei ole ka paha, aga väga lähedal torka kaugusel täpselt tegelikult isegi poodiumist. Aga võtame küsimused. Meil on 6 kaik@delfi.ee ootab küsimusi kuni pühapäevani loomulikult ja meil on auhinnad ka. No, nii. Meil on auhinnaks. Anname seekord ühe auhinna ja seal kotis hakkab olema siis piknikutekk Delfi logoga. Mul on see. Termostops Delfi logoga. Mul on see ka. Parkimiskell. Ahaa, seda mul ei ole. Et Rally Estoniaks väärt asjad ju. Jaa, kusjuures seda piknikutekki ma kasutan kogu aeg ikka. On jah? See on küll jumala hea. Aga Tanel küsib. Tahtsin küsida sellise küsimuse, miks ei võinud Hyundai tulla vana autoga, vaid tuli uuendatud autoga ja kas vana masinaga oleksid mehed rohkem konkurentsis? Minul sama küsimus. Mul on täpselt sama küsimus. Et me tegelikult Äkki sa kirjutasid selle? Me tegelikult lahkasime selle teema hästi läbi ja jah, ega seal ei olegi head vastust, et kas see vana auto oleks paremalt, ega me ei tea, hüpoteetiliselt võiks arvata, et kui vana autoga võib-olla seda datat rohkem, mille pealt võib-olla mingid muudatusi teha, et võib-olla see uus auto on natukene ka insenerile võõras mingite muudatuste osas, et kuidas reageerib auto mingitele muudatustele. See on puhas hüpoteetiline mingi mõtisklus, et siin mingit tõde taga ei ole, et jah, asjaosalised võiksid ise kommenteerida, kust tuli otsus mitte vana autot kasutada, et seda oleks tegelikult päris huvitav kuulda. Jaa. Markol on selline mõtisklus. Olenemata sellest, et kõik Toyotad ruulivad tänast rallit või isegi kui meie meeste tiim oleks samuti konkurentsivõimelisem, kas siis kogu see ralli pole liiga steriilne ja meenutab pisut maanterataste temposõitu? Ehk siis null põnevust. Kõrvalisi faktoreid nagu ilm, rehvi purunemine või muud säärast, mis kogu rallile võiks vürtsi anda, praktiliselt puudub. Kuigi ootan alati ralli nädalavahetusi, siis pärast sündmuste rohket Keeniat on see kõik kuivem kui selga küpsis. Ma arvan, et väga hästi kokku võttes. Ja väga hästi, absoluutselt nõus. Ja eks me on, kui me tahame sellist steriilset võidusõitu näha, siis me üldiselt vaatame F1, kus siis vürtsi lisatakse kommentaaridega ja sõitjate omavaheliste ütlemistega enamasti. Aga jaa, ma pean kahjuks ütlema, et on igav. Nagu selgaküpsis. Nagu kuiv nagu selga, jah, kuivem isegi. Ja midagi ei teha, et eks see ralli igal juhul kruusa peal vaatajale põnevam on või mingil keerulisel asfaldirallil. Et võib-olla on ka see põhjus, miks ei ole sellisel kujul asfaldirallit sellises kohas nagu väga palju sõidetud. Tegelikult Hispaania ralli oli ülilahe, et oligi ju päev oli asfaldi peal, mis oligi selline steriilne, võib-olla kohati igav, aga samas alati põnev, et kes suudab kasutada oma asfaldisõidu eelise võib-olla ära või mingid head settingud asfaldi peal ära ja siis järgmine päev kruusa peal, et minu meelest see on nagu ideaalne lahendus, kuidas Hispaanias rallit võiks sõita. Nii nagu kunagi sõideti. Heikil on päris palju küsimusi Reke kohta ja eks Reke ju oli ka eriline selles mõttes, et väga palju traffikut oli seal. Kas kiiruskatse läbisõitmiseks on mingi ajaline piir, esiteks? Ei ole. Reke? Ei ole. Ajaline piir on selles mõttes, et korraldaja poolt on ette andud katsete grupid, mis kellaajal võib neid katseid läbida. Ehk siis otseselt ühe kiiruskatse läbimiseks ei ole ajalist piirangut pandud. Tee kaua tahad ja aga sa pead ikkagi mingi kell olema mingi teise kiiruskatse. Ja, et sa ei saa hommikul kell 8 minna ühe katse peale ja õhtul 8 tulla sealt, et selles mõttes on ikkagi nagu ajagraafik olemas, aga see on grupi kaupa, ehk siis selle jaoks, et ei tekiks liiga palju sõitjate liiklust ühe katse peale, et neid jagatakse erinevate katsete peale ära siis. Et kes alustab ühe katse pealt hommikul, kes alustab teise katse pealt hommikul. Kas Rekke tegemisel võib ka seisma jääda, sõita mõnda kohta edasi-tagasi läbi, et hinnata pinnast, kurvi või midagi sellist? Jaa, ikka võib, aga nüüd tagurdamise poole pealt on see, et võid tagurdada loomulikult kuigi palju mõistlikkus. Ei no ümber pöörata. Jah, ümber pöörata lausa. Näiteks. Niimoodi ei või, sest see on juba topelt läbimine.
et küll kui sa kurvi sõidad ära, siis keegi ei tule ilmselt ütlema, kui sa tagurdad seal, ma ei tea, 20-30 meetrit, et sellest mingit draamat nüüd ei teki. Aga kui sa ümber keerid ja sõidad kilomeetri tagasi ja uuesti hakkad siis läbima, et siis tegelikult see on nagu kordus läbimine ja see ei ole lubatud, et 2 korda on lubatud ikkagi katset läbida. Aga see väike tagurdamine mingit probleemi ei tekita. Siis kas Martin oleks võinud tulla autost välja, minna kurvi taha ja paluda vastu tulevatel autodel korraks peatuda, et Ott saaks kurvi soovitult läbida ja siis koos edasi liikuda? No eks kõik on teoreetiliselt võimalik, praktikas see ei toimi, esiteks ajagraafik on tihe, teiseks kes viitsib seal möllata, kolmandaks see on avalik tee ikkagi, et ehk siis nagu seal ei saa nagu, rallisõitjad ei ole seal kuningad, et tegelikult ikkagi tuleb järgida liikluseeskirju seal reke ajal. Ja nii on, et eks igasuguseid asju saab välja mõelda, aga kas ta ka nagu praktikas tehtav on, et konkreetselt see näide ei oleks tõenäoliselt tehtav. Ja viimane küsimus, kas tiimi sees jagatakse rekelt saadud infot? Kas Martin ja Martin panevad õhtul märkmikud kõrvuti? Ei pane, konkurendid ikkagi. Et küll mõnes, miks ma mõtlema jäin, on see, et küll mõnes väiksemas tiimis kindlasti ja ma arvan, et me oleme ka seda Eestis teinud, et ma olen kellegi legendiga enda legendi võrrelnud, kui on mingi küsimus kuskil tekkinud, pigem nagu see oli algusaja koht, et kui ma ei tea, noore sõitjana oli mingi keeruline koht ja jäi aru saamatuks, siis ma mäletan Saaremaa rallil vast Rainer Ausi legendi on saanud vaadata, et kuidas ta selle koha kirja pani. Aga ei üldiselt on konkurendid ikka, et ainus, kellega legendi jagatakse, on Gravel Crew, et sinna lisainfot lisada. Minul on ka paar kuulaja küsimust. Esiteks, mida tähendab Martini legendis sõna Jah. Ma pole kuulnud. 4 vasak hoia sisse. Või 4 vasak hoia sisse, ma ei mäleta kumma pidi. Aga igatahes paar korda jänn. Kuula homme. Väga huvitav. See ei ole nukk, see on selgelt Okei. Ma kaldun, et kui see on päriselt midagi sellist, siis ma kaldun arvama, et see on Gravel Crew'ga nii-öelda kokku lepitud mingisugune väljend või tahaks öelda pigem mingisugune häälitsus, mingi pinnase siis nagu kuidas Aga vaatame, äkki me saame sotti nädalavahetuse jooksul. No ma nüüd homme kuulan huviga. Mul tõesti ei jäänud kuidagi kõrvuse. Ja teine on selline fantaasia küsimus. Kas me ei võiks teha nii, et kui meil see reke läks kõigil üsna pekki, tänu sellele, et bussid tulid vastu ja pidi kuskile kõrval tõmbama, et sõidame esimese läbimise ilma legendita. Ja siis esimesel läbimisel teeme seda reket. Jooksvalt. Kõigil võrdsed võimalused. Keegi pole varem seda rada sõitnud, paneme esimese katsed pimesi. Kõlab päris ohtlikult. Sõidad aegsamalt. Kõik tahas ikkagi võita, on ju. Ei, me võime öelda, et Soomes oli minu meelest, kui ma õigesti mäletan, siin asi nagu mingi F-Cup äkki või midagi, et kus pandigi pimesi. Ja seal, ja see pimesi või need katsed ei olnud nagu mingid, ma ei tea, rahvaralli lihtsad katsed, mida sina sõitsid, on ju, et visuaalis näed ära kohe, mis seal on. Aga et need on ikka nagu tummised metsavae katsed Soome metsade vahel, et siis seal ikka õnnetusi päris palju juhtus. Ma ei tea, kas täna sellisel kuul seda tehakse. Nii et mu vastus on küsimusele, et kindel ei. Sõitjana ma ei tahaks seda kogeda. Aga küll, mida tõenäoliselt korraldaja nagu saab teha, on see, et anda kõigile lisaläbimine mingil hetkel tõenäoliselt, kui ajagraafik lubaks, kui ikka oli nagu väga pekkis liikluskatse peal. Ma ei tea, kui hull see nagu päriselt oli. Kuidagi ei jäänud nagu kõrvu, kõik ütlesid raske oli, aga et kui hull see päriselt oli. Tõenäoliselt nii hull ei olnud, et nagu oleks pidanud seda tegema, aga ma arvan, teoreetiliselt on see võimalik, et lisaläbimine kõikidele soovijatele. Ja siis mul on üks kuulaja küsimus veel tõukuvalt hommikustest udustest katsetest. Kas udus sõitmine määrab ära, kellel on kõige suuremad munad? Või seal loeb legend? Ma arvan, et sellel tasemel on legend ikka kõigil päris hea.
nii et ma tahaks öelda, et pigem küll ja selle legendi usaldamine. Et ma arvan, et see kui sa seal tasemel sõidad, siis sa oled elus nii palju legendi kirjutanud, et sa nagu tead täpselt, mida sa sinna tahad kirja panna, et seal ei ole küsimust, et sul on silma järgi vaja vaadata, kas see kurv ikkagi on pool kategooriat teistmoodi või ei ole. Küll tuli muudatusi ette jälle selle rekke pärast, oli kuulda päris mitmeid kurvide muudatusi. Aga kui me võtame puhtalt udussõidu, siis Tšiili on hea näide, kus oli raju udu, kui sa mäletad. Siis seal tuli küll see, et reke oli ideaalne, sul on legend ideaalne ja siis on täis udu. Et siis ma küll ütlen, et siis on nagu, et kellel kõige suuremad munad on, et saad läbi tulla, aga et see on päris raju. Aga mitut kurvi sul on vaja ette näha? Ühte ju näeb. Ühte näedki, aga rohkem sa ei näe ju. Heades oludes ka, on ju. Aga oleneb kummal pool see mäe hari enne. Just, et tegelikult sa ei tahagi nagu näha rohkem ette, et iga kurv on üks kurv korraga ja legendi oleneb nüüd sõitast, kui palju ta tahab ette kuulda, et selline, ma arvan, standardne on selline 1,5 kurvi ette. Ehk siis, kui sa oled ühe kurvi peal, siis sa tahad ette teada kindlasti, et sul oleks juba kurvi peal teada järgmised meetrid ja järgmine kurv, kui on alla 100 meetri selline distants. Et see on selline, ma arvan, üldine tava. Aga jah, eks see ülikeeruline on udus sõitmine, et seda on paar korda saanud ikka nagu väga, väga rajus udus ja tolmus sõita, et siis on midagi jälle teha, et kui sul ikkagi, kui sa näed ette ikkagi nagu 10-20 meetrit maksimum, et siis isegi kui sul tuleb seal 400 meetrit sirget, siis tuleb kaardiluga peab trippmeetriga sulle põhimõtteliselt meetreid kõrvalt ütlema hakata, et sa teaks, kus kohas sa umbes oled. Et esimene kord ma mäletan väga hästi, mu esimene hooaeg, kui ma üldse sõitsin Liepaja rallil, oli olukord, kus oli 400-500 meetrit sirget, selline udu, et üle 10-20 meetri ette ei näinud. Ja kui ma olin seal kuskil 150 meetri peal, hakkasin ma pidurdama juba. Ja järgmisel ringil siis kaardilugejale leppisime kokku, et hakkab mulle meetreid ette lugema 100, 152, 100, 250, et siis ma teadsin, et 300 peal kuskil, siis ma hakkan pidurdama igaks juhuks, et kus see täpsemalt positsioneerime ennast. Ja homme, kui te ei taha, et saatejuht oma lolle küsimusi vahele viskab, siis saatke meile neid ise. 6kaik@delfi.ee. Ja ei ole lollid küsimused ja täitsa põnevad. Aga meil, vaatame, kas meil Linnamäe aeg on ka. Meil on Linnamäe aeg, kohe 11. Roberti järel. Kuidas sa Linnamäe päeva ise kokku võtaksid? No ütle sina oled ekspert. 2 minutit maas üsna kehvake või? Kahjuks küll. Kahjuks on veits pettumus, jah. Ma pean tõdema, et arvasin, et on Robertist küll aeglasem, aga mitte palju aeglasem. Mitte minut aeglasem. Jah, et Robi sai ju ralli ette teha, kindlasti ettevalmistus hea, aga pean tõdema, et natuke ootsin rohkem. Et ega täpselt ei tea ka, millal ta üldse viimati autos istus, ausalt üldse pole ammu kuulda olnud. Et aga me ilmselt Kaspar peab tegema tööd ja minema uurima, kuidas tal läheb. Jaa. Aga mis seal ikka? Võtame asja kokku ja mul Rakveresse vaja sõita. On jah? Muidugi. Äkki jõuad esimesest katsest kohale? Mis kell meil homme päev hakkab 7. katse 10.05, üsna sarnane. Ja homme õhtul siis 10:30 lõpetab homne päev. Jaa, aga te saadet, et te ikkagi enne viimast katset. Ja ma vaatasin, et väga hiline viimane katse on. Ja homme on Eigo tagasi, nii et tuleb jälle põnev saade. Ega praegu ka vähem põnev olnud. Ära alahinda. Et ilusat õhtut või hommikut, millal iganes te meid kuulate ja ilusat kodutööd sulle, Roland. Aitäh ja kuuleme homme. Kuues käik. Kuues käik podcasti toob teieni Maxima. Maximas saad teha enda kiireima katse. Osta äpiga, sest nii võidad hinnas ja ka ajas. Laadi alla Maxima äpp ja naudi mugavaid poeskäike.